Hoi mesmo ha caito un avión en la Torre d'Arrín. Viachaban 150 pasachers. Agora tos contarán la noticia en amplada. Asinas ye, Asier. L'avión va tener un fallo en uno d'es motors de l'ala, concretament en la drecha. Ixo va complicar el pilotache, ya que l'avión va empeciar a tantoniar-se. Chusto en ixe momento yera volando per encima de Chistén. El piloto va mirar de fer un aterrizache d'emerchencia. De toz es pasachers que yeran dentro de l'avión, una ventena s'han muerto en l'aterrizache. Es atros han puisto sobrevivir con bel golpe de la tamponada. Ixes 150 sobrevivients, una centena son en el hospital con feridas graus. Es atros son magullaus, pero ya recuperando-se en casa suya. La Torre d'Arrín ha quedau desfeta y en flamas. Noticia de zaguera hora. Un desprendimiento en la pena d'alto d'es Tones de Plandescún s'ha taponau. Agora un rabanyo de familias son agazapiadas per es cantals que han caito en la val de Chistá. Al estar ye la única carretera d'entrada a la val, dengún puede salir. Sí, dimpués l'alerta roya per pedregada en la val de Chistau, s'han esbarranquiau toz es tonels y es cantals han bloquiau el paso ta cualsquier vehiclo de ruedas. Agora el gobierno ye mirando-se d'asfaltar a escape la pista que diba per Sin y Serveto. Asinas ye, lo que dinantes yera una pista, agora ye asfaltando-se ta poder circular con es autos como una carretera, perdón. Es tonels que dinantes yeran asinas, agora son taponaus per la pedregada que ha feto cayer el monte y ye bloquiau per las rocas. Hem teniu suerte de que la ventisca nomás ha estau de 30 minutos. No ha durau guaire mes. Tos direm informando d'es avances que se fayan. Agora tos deixam con lo que nos trai l'orache es días veniders en la val. Aguardam que siga buen orache! Buen día. Hoi ye cayendo un buen plomazo y hai boira preta. Hoi en Chistén nos cai la nieu. Como podez viyer, agora borrasquía y a ratez nos nieva y han baixau unas boiras. Dimpués de tener-ie un invierno sin mica nieu, ahora en marzo nos n'arriba el frío y la nieu. Ahora ya sabez l'orache que tenem per aquí, en Chistén. D'otro canto, en es lugars de Sant Chuan de Plan y en Plan, l'orache que hai ahora mesmo ye diferent. Tenem astí a Paula de corresponsal. Sí, Asier, aquí en es lugars de Sant Chuan de Plan y en Plan ye esplevuciando y no tenen boiras como en tenez astí en Chistén. Asinas ye, Asier. L'avión va tener un fallo chusto en ixe momento yera volando per